kwirikia ebinabyo bintu bitakeire ogocha nakyo onye no mugaka utaite kwiriki no mongino ye gagocha ne kibande kiaye kibande kyo mongina na abana onye baro orete ki birth certificate oigo gwakore koreje sonye no mugaka onye no mongino tabwati umugaka gocha ne kibande kiaye onye abana baro arete ne ki birth certificate kiaye ya abana abo onye no muswati utaraso koso mumuro taranyoma kibande were este ayobo mwanachama lakini muwaka na shilingi 500 shilingi 500 choka watariko bwati na kirokene ne register rero ne rikide ama tukare nge ko iregere bono ne chafe yenya na kora gebo shugurika ya mono uri kitari kizili kwere testa tebere ron tare sita tare saba ron tare saba ye ko ire metenye bere ko kitari kizili waka na ego kumajua yani mwetu wa nane yoke kuira amachua korega tenyerero kuna waka na 500 bona monto chira kweri kyata ito kweri kenene cha prakriboni katabuka 500 hiyo acha kwa okay 500 ito waka nera waka register ikosi waka na tuwe mpesa so waka ndo beke tibese aime wako atule pay bill number ya itegere 200 200 gere ni abiri 200 okay pay bill account number ikabandi kiao kwa bigre pay bill beke number ikabandi kiao beke tibesa beke pin yao ya mpesa utume ina buwa kana wanto nyumba ina smo wakane usoje tu abiskeito yoko endo wakanere manyumba yamano ndumwe tikire wakana mwako mulima wakani butumai yaga sawa wakana mwana iga ikore metenyebere ndumwe penalty ya sitibu kaire ni muna yego tenibwe metenyebere inde oja go tumeka ikadi esta koba ya otra kuru mwa yari go ikwakane besicho metenyeye pigarete e fine no tumeke kaje ikiri ina bubu wakane kaje nyoko wakane metenyene fine yo ako tumeke kaje ikiri muranje njua sobonge abantu bandi mbaro bataraje nyakitali ngeko era outpatient ras mo jore nyakitali ngeko gokora goto ire nekine nyakitali gogo jore simiao to make sure simiao ni rasene chae namba simiao ndo jore ne kubo simiao namba yo jore ikadi 155 hapo is very friendly kubeke mnogo jore nyakitali tengen kita buye ko jore nyakitali umenya tete nyakitali yote claro
asa maswali yenu chukoja mungu ali ngoma kama hiyo because ni jago process kwa vera sometimes so chukoja mungu. Okay, asante sana bwana Nyakundi asingi chigo tobekera amangana yutaneni. Ekere kunyora abantu mbaroro batayiteje semechi gabwana Nyakundi nande andake batanyara ko bakabuse batabade star 155 shina tubaranyara ko bakweri cyane mu rubyo ene jaye ni kwate asubali ko wari smart ko register so ente saiba ko register ko wari tayas moje asicho bisiene jaye to yurete online izo ko register ko ni abana baho de kubika komenta na huko memento kwa sasa sasa abantu mbaroro bwana Nyakundi kerokende batarara robuya bwogo chaga iga asechiro yakibiriwa mbuyaki oragera bacega iga agera kono banyare ko bakwerikia nande urubiri onde bwetaniyo kwerikia usobi yabonde mbaroro bwetaniyo kwerikia unene cha FF bwato cha sabantu baratare go chakibiri go gaiga abantu baitonya ndibago tegera no bategera ready bona gato to gukora marketing wiki engima yes na bako robuya mwene cha FF nondo kene na bali batumire kadi NHIF usa kubanyora gako gotena ta gutiga kadi NHIF because mbaro buna bono iga omuntu bwate kanza abutu wali gwaka na libako to gwaka na libako enda bwindi paka 3 million igo to gwaka no muroire gwaka neke ateka na sa komenya ne ticket so amaroire naro bono ya check lenjiro to gwaka na amaroire andons NHIF ngotenenerere so tindo chige ntu montara tebena yambo yibwe NHIF mona okombe energy insurance chinde
NHIF is the cheapest. NHIF nere gwakana ama tukonsi na ende komenyete na nyagitari. Okay. Ama tukobwena to ko sosia se kadi yali gare 360. 360 goto kura nyagitari no rojo nona. Insurance te yera kana matukai. Okay. So the NHIF obuyabwa eno bonge onye ndi batara cho biskito ekene babulia batebu osabakora se NHIF nira utanga bona basikira so bonge babulia maswali bamanye nekene NHIF ngakyo kolega. Abantu baito bagusim twanje tebyegwa sana. Kirogende bune NHIF ntobwa tebyegwa gayiga tukonyara ko batoko abantu baito bakebirgo. NHIF maite kibese kine cyabo. Ndoko chionjora tosako because you are non-profit maker. Yes. So ndoko chionjora tosako ba ebyego naende. Biba sako te atwasari gotiringa kibese cyabo. So ebyego maybe promotion mune esa kutoka muntu nabara nyolo sine t-shirt. Sega obia. Lakini rende NHIF tebwa tibyego biro bya ko muntu ekego no bugimo bujya itagetomenye asense yiga elindo bwe korega yao korene chingu. Okay. Asante sana bono Brian Korukinseme chiga chia kebirigo waibure uno mobisa o NHIF bwana nyakundia nyarere ko bagako yabeka neringa NHIF no buya bwo muntu asenginche NHIF nayo kwerenda ayabwe ko monyene ne family yawo nabantu banche agende kende ngerege sinini abantu bako bolia umuntu akaite nakabwate NHIF agende nyagitari ndiyarenjera kwa endo mugako yarware kuba akoende nyagitari mwana arware abana barwara batatu bonse nabo bagotumeke kadi eyo that particular time na kiro muntu nabagwaka ndwe piri yaye naende basoke bonse igotalina oyo mako enda arwari bwakore kairane naende uyo ndate kugenda na umoko ba admitted mwensi kiro muntu na kadi yakane ase nyombeyo kugicha muri registered ubegetonye no mungino umwako na abana bawe seka abantu bari bakunya kwebori nga kibese na kanire nemetenye bere kirokende che kiregose neri 1,200 nkira endare mono namanyire kugenda nyigitari ebili yakire 40,000 NHIF ngote nenerere gose ko gotebinga chichinde nkira isana iswali neri ya sana ande nari sumbwe kabantu lakini ago teina umuntu yesa ko bwaka ni metinye bere ekyo 1,000 umutinyi wo gatatu ari no mwana no mungina osengwa 100,000 ekadi ye wakana telikobolia enango 1,000 gwakanire egekogera kibesa kirikiro kibesa kirikobeko kweganje kemo yakaniro yo rwari tenga kiyo igomona bo gwakane n'umuntu wakane emyaka 30 gono ko rwari bariyo gono gwakaniro yepiri yino egende rwarwaine rwamanini ogwakaniro mugino na agenda nere piri ayaru egende 150 na gwakaniro igotelina emetinye agwaka ikibesi warune saronga kadi yao ya machwiri. All right, asante sana Mr. Nyakundi korwa asenseme yiga ya NHIF. Asbano Brian koruga yiga ase ensemo ya NHIF igo tobwate abantu tobwate no hana abateri bayikirega yiga imaiti babugo semba NHIF ngibaranyare ko babagukwanira igoro ya NHIF di Martha Bosibori. Masibori kwa mategere nobwate NHIF ono nimbwate gaki NHIF sana ase familia neyonsi togotumia kerotorwate yara gokonyire nobwate oborori ya nimbwate oborori umuntu ndembwate gaiga no moteri nando mo Pastor Dominic karibu sana nando nkira kwanire igoro ya NHIF ensema ya NHIF ngokonyire asa ekera abantu turi n'amaroira wao unabono asenka yane nabwato muroire ujo rwata semyaka 10 NHIF yangonye tasenseme yege kogera ase family ninje nabwate NHIF na umwana minto yomo tumete NHIF yane kokonya muroire ujo rwata senka kintambe ngaba mintambe isa simore NHIF nige okonya NHIF nige ekwango ya oburoire bwa bweni bwango na kwa mono nige kogera tuone ibintu byabo abange nigo bakomya kabonye enibo yabo baone imegondo unabona nkari ya mwana unetyo mugonda asinyencho yo mwana akwerete katari na yega tose kubwatia tose we konya bwango na batogo to konya omutando buno yitonyara kuba kotoka astore boyo. Okay,
Asante sana. Onde mbwatega iga no Musumba Yoshua. Musumba Yoshua neli shabikiria Radio Vuna na ndo nyara ko bakagwa ikaga iga tuma tyo Musumba ewe ikaga kona chena HF gose no bwate tayari. Ni bwate tayari muralia. Na nchena engo cha gosigeta abantu baitu bakebirigoga na ko batebina to bwate NHF ukiagara ngo konyere binte binge iga abantu bamintu bakebirigoga muna turekebirigo sita yongo na ko batebi karibu ukiaya konye bwate ebintu mbirego konya go kumya kanya gitari to konya go ichanda igabuna Radio Funa yeto batoreterega naba abarali baitu bamintu baikirega netu nakotoka batari naba mintu karibu sana tubwate na HF elinde tokonya si family yetu igana bongo batari na karibu sana asogocha kwinu kuri tukulia lero no torega abantu kurunya para ibere bantu kuruke birigo nyamira yonsi inchwa ke birigo linde mubwate ende tonyara kokonyekana asichinga chetu bia mono sana. Okay, nindoche abantu abange bagenderete kweri kyaga iga tayare baisaransi tamu nabo bisaba itoba NHF erikode kina nkweri kyabare nabondoche mungwana no mubwa kama sakara yakoboko kero kendo mungwana ndatebi eriteri awu ngakyo korokwa papati nyakyo korumarindi bagichora korumarindi intu wachire gokoraga iga nande ndocho bwata birth certificate igo na chire register as NHF na register lakini na mente tebana ama no monginone ona ngashigwa tebi gunko nyare kanere gosenake na tebi nyare kanere ona kiye ko ramba ngitera iniyegere nsumurikeme ngaki kwira tumire na HF korumayaga yago konyire gose nanya konyetumia mbono ntaite kunyetumia ora tebi amategerero yogotegerete korumarindi gari tumia NHF ekiaira ngo konyere mbitande menge no ino burwaire ekero bwate NHF turi gusumbuka mono no ine kero burwaire bwa gutiro nye gusumbuka gutumia tibesa kinyinge iko konyora yawo Okay, asante sana munkwano yokoru marindi naba negati y'abantu tu bagenderete kweri kyaga iga bagenderete gutegera go change iga kweri kya na NHF noche abangi nambare ga secira abande bavuga tamabori bakunya kweboria ase birengereri byabo ime imaito mungina ngakinga abambiyore Yemano. Yokorogwa Cheni mchele. Jeni yugo smile biya sana unga mama Obwate NHF Ito chorere tigro brandi. Iko ngaki yaberege ko kokonya wikabonika Mama na bose kokorere gas. Yenda ngadio cheki gosengo korere gas ai baba ngachokurukwa Lawrence Onkundi nkangai Igara ngai nkabuiboru Nyaramba bona amanya wikabo muntonka ekeni ekena kebweka liko nyaramba ga sanganyi mwina dikare baiba nyabi okay bona mubwate NHF Timbwa yakyota bwati baba Kina kuna jawana lende timaji hilipia samoko bodi wachiraga igakomanyanga ki gwaterenirega igomanyanga NHF ko korembermo Sito cheke banda keria gera bano nyara ko bago kubori gubese tejo kunyara ko bago kubori sito ko chiari gera bano odi kigu na NHF na kibana baba wisa sabi ya ngambiyo yebi asara ya vile yo poroko ida ida gera kende mbaje totene na kai go cha aseni chondo chenga emitamba ya nete kari wanchira nororo Frida Nyaboke gera kende tene na matu ya nega iga Frida Nyaboke kero kende no bwate NHF NHF yes abere go kuyetwara na kuyaka na semya keringa na yaka na to mwaka yamu kida ngachanga fungwa kana kara yetiga na yetiga bagaikira rende bagakaya ya kinyerosi bia alafu serikali kugaramia gobono yarosi gubia mbiye no orega iga oisane getenga no bwate NHF njogo tabia bana biashara bandi batabwate NHF bwate NHF yabo neba konya sama tukali moto asante sana Afrida baba ekanisogo chinga kibwate na buyai ya tindi ko enda kan yokoroko engineer na nguruko nanga ika sitere nyangonga konga kebiriga osema atabu na obo bwate NHF tabwate tinda na kyoga nyitinga ki ebintu bikoborete basena ositora nyitinga ki ekonacho bintu bimbolete gochi ari agarwa no kwane nabo bisaba NHF bagotebinga kyoko nacha boni gora yetwara
Ai baba ende ngakyokuruka. Abita. Itanga. Nyankongo. Nyankongo koro yo musani yo mugo taranera. Korra muri gotigana. Ande nabo abana ande nabo mubuye kaine basi bati bamu abo muri. Ya yamukama. Kama muromino. Ngwari gane tiyo yondo. Yaro kwari gane ti. Nagyo gonya komosirira sago cha. Asante sana. No gwete taifa. Yo manye tegoro ya ne chaifa. Nkwanya enda kana rwari. Ya mbweni. Ini nkwanya ko yetumeka. No to tware. Karendo go cyari babonye ariko bakogo konywa. Rende bakabona. Wani gabese nchiganiri. Ari no kugenda bwerike egera bono bagotebi na bowocha wakana chibese no ngo chimoto. All right, asante sana. Mwana biashara na arega iga boni yo meno elo cyari egera bako onyare ko babuko babuja. Mwana biashara yo boni yo meno na ande delicacy nere Joseph Bugante ko irare metoriro getega iga kibabo koroka. Eli yellow. Naitwaje? Bibi. Naona wewe ni muuzaji omena. Je, umejiandikisha na NHIF? Wanayo imekusaidiaje? Sana kusaidia kuenda hospitali. Ile umewahi kutumia? Nimesawahi tumia. Naje, what was your experience? Mzuri, nilikuwa ni mgonjwa naenda hospitali akili. Okay, asante sana. Wono abantu bakibirigo etogenderete kugokera yemase yemo gwitira radio vuna 102.0 FM etorega igase chiro yake birigo nabo bisaba NHIF no berega iga elyo kwaneke nga kaba kwerikia na NHIF nye kubwate ibo igoro ya NHIF nabo kunyara kwa tukagocha sechi mechiga chiga kunyara kwa bago kwerikia kunyara kwa bago kuboria nando chabaga akaba kunya korigera ribuya iga mugakambiyande buna bakunya korigera ribuya iga bakobora nga ngosukange nga kibono ba tata watene na iga nga kyokuruko yara wate na tayabira kiri ikashira nga kyokuruko erieta samali asa ekere ya asire to kwanya ko yetumeka eri kwanya ko yetumeka wana nabubuga teki yago sugyo kwebori nga kiego kore mirimo suko cyari egera bano nyara ko bago kuboria bari nabo bita ba NHIF watene ine ase enfermeria. Karibu sana kirabona tugenda kwerikia na NHIF asense meja iga ya akebirigo no ababisa ba NHIF bare nabo igo radio vuna 102.0 FM ekogokera yemo aseyemo korwa sechinse mechiga ya akebirigo nyekubwa teiboria buno munkwano yo iga nigo ya musireretie kamanye tinga kyago kora unyarire ko bagakonyora richibu mbare batabwati abugete kerokende kibese mbache banyare abamo gusuka go cyangega iga egerabona munyare kuba mukwerikia na NHIF egerabona umubasoye iga obono kuri kinseme chiga kya akebirigo tabateri iga moteri master bossbori okunya ko yari gani korende mu motari yari gani nindoche Mr. Nyakundi nabwo atenga nagaiga bya munaziri baga abantu mbali bakanya kubulina mbabwate kikadi ikintu ngire ntabatebya amangane kikadi ntu atikete tukaenda biometric registration biometric kwito kwenda nyagitari nekabande kiao abeke kiara elinde abwalibwa niko mangana kadi kali kokora kazi bono ni kikadi kikokore kazi ya bano ndene kadi eliyo to korwaliwa igentekenne bono nekabande because ikintu bagutuminga ne kiara kadi yetu chikwa kachiri kwa rusi photocopy lakini bono ni kiaro kubeka ya buno munkwano yo aye erwo disuka go chaga igegera bano nyara kuba kogo twerera buya ugwate banga ekwabwa NHIF egasira yana mbese ebuchons oka ekera kwabwa NHIF ekanyara kuba keko gusireri yasire tina tingi takunyana kulinga nanya kubwati ono ekera yasire to kwanya ko yetume kwa korweri nyorete namba tinyorete ono muntu buno yo Nyakundi ngakyago konyeka ojalia tomororere tomoe namba lakini rende naenda nyagitari kuba kubiki namba ye kibande record ya kuruka so egenta gutumika bono iga abase gusumbuka igore kadi ni kiara arusi we biara ga gango rusi toro biara biometric iga kwenda nyagitari ni kibande kiae ni kiara kiae ubeka urwaribo ariko nyakubwatira no ene namba ya NHIF umutu yakogera teyo namba ye NHIF asitaye takiri ya bono muri kiega ari ngakibona gwate abokuruko Samuel Yosebe Nyakundi Samuel Yosebe Nyakundi angai makomoni angamokomoni igondo cha ne jirani ya nengari asante sana Samuel karibu sana tukabo chiari bona
nyara ko bagokorikiwa na NHIF omanche mategereri ndata ko gochera yemase ndocho munkwano yokore rubori wakore wewe na koreru experience kyarenge kyarenge buya rain teyo igogo tagwasu gurikero buya na nduba koro bango kwanda kisuguri cyao bana nanga yoro chikoruga Ruga nga gihugu kibono. Ruga hano kwande jiro arafu kingo kora ngende gutika kwenye biashara ore. Ya. Nogo tara ngandi galiye family nyerere kende marago bana ndazo yenyumba buya. Okay. Yani kwabo bwateire NHIF nande bona ori gikendo chire. Ano muntu munkwana sana. Asante sana. Ekirabono ndaite komora tagaiga omoteri Martha Bosibori anyara ko bagagotoretera ogotera okomekera ndo cy'abantu bagendete kwerikia gaiga na NHIF igobano onyekure mbarabare na kebiribo sokago cha anyega igonyara ko bagokorikiwa otware NHIF yao ase enchira ya abene kigima muga konye gotenene enchira sokago cha gaiga onyara ko bagokwerikia na NHIF ogotigera gocha onyara ko bagokwerikya na NHIF onyara ko bakogo konywa senge nchonga abo bisaba NHIF no baregaiga tetege tunya ko ligia fair ogende baka obisi sekikare ogende bakanyami ogende bakarai ochikorigia asebare lakini no baregaiga sekiro ya kebirigo igobona sukago cyane erikya na NHIF etange neme cyande gocha no borwaire oborwire kebo gocha ebokwirira konye bintu byao urere kero gocha nigo bokwirira konye nibo yao lakini kwa NHIF ni yego kogokonya korwa asoko nie nibo yao korwa asoko bogorie loan korwe kyombe kwanya gosega segiwa korwa asoko kabesa kibesa abantu bakorera ko begurube korwa asoko nyagusabirire emichango inchuga igeri NHIF nga kibabo koro kunga kibano liga orocho osoya gosutige kuna chakara sana okay umangino yere na tangete kuna chakara yo no mungaini asante sana Omateri Martha karibu sana nyara ko bakoko turetera obotera gaiga ekara turayemo aseyemo ime ya radio vuna 102.0 FM etosuke go change gaiga gara bana turetera obotera bana turetera kwani omategera libuya omatebi ngana no moteri Bwana asifiwe Intenkoro kumata Bosibori go se mata boss igotorega na radio vuna anda NHIF mkaribie sana muone kava zenyu kama umejiandikisha na Orugendo na chakire ya ikoirana magega. Alright, asante sana. Omateri Martha aturetera obotera gaiga Dr. B on these legacies.
Asante sana Martha bosiboria senge choko tero kubanya reko bakoko toretera chinse chiga chiabono omwancho motegererie nago tebinye tore ye mase yemo kurwase echiro ya Kebirigo tore nabo bisa kurwase NHIF abo bakunyara ko babago tokonyaga konyore NHIF obakunyara ko babago torikia yeko bwate ibori rinde igoro ya NHIF nabo gusuka go change gaiga egera bono onyara ko bago koboria totenerare omugaka suka gocha tukagochanye ga igonyara ko bagokoboria igoro ya NHIF inchunga abo bisaba ito no barega iga bakonyara ko babago tutebi igoro ya NHIF umugaka ndo chega iga bwate nyimbo kigima lakini nabonde metenga ta kunga kanga cyokorokwa kokobori ko nagete no nagete igora ino monto monga ni already ino monto kunya kobori kana chete ino monkwano mongini kigima asante sana kagaiga abantu baito sukago chagaiga egera bono tunyara ko ba togo konywa kuna chene chaef chaef akwanyalira ko bago kwerikia gaiga na ichunga NHIF nkobweni ngokonyere NHIF ngokonyera abantu abange onye tobwati nigore asa kongunye tobwati nigokwebekire asabe. Yes, Zachary. Yes, I'm fine, thank you. Yes, maseyemo na NHIF. Yes. Ikurunga NHIF universal health cover. Yes. Bagoteberia tandiri naro chiririo kugokiga iga. Bagoteberia afya yangu bila stress. Exactly. Batuka chinyinge. Chiko manta marwaire. Yes. Amarwaire aya akurukunga mental health. Mental health. Akeiga twara abange berusirio bomo. Yes. Kebirgo wote chi nyanyarebe sirio bomo.
ama tukabira atara tukayinga makairo muntu ndo bwerusi yobo moyo gochinya mukirimate muntu bwerusi yobo moyo igakoretwa n'uburwaire bw'akibongo yani mental health issues ase universal health coverage NHIF yarigere yarari ngobona bwo konwe bonge na bwo konwe bonene bakabike genteki ko bwate obokonwe bwo kubongo obokonwe bwa omochando bwo bongo universal health genteki ngekwaneire onye ko bwate genteki ko kunga renal problem niko chia uchangira kusivia manyinga kore member o NHIF konyeru nabo konyeka ko bwate evidonda byenda bikoro kunaki ulcers NHIF ogenda gari ko bwate ko member wa konyekire abantu mbere bagata bangambwata abana mbare to seseniri mwana oyo mumwako oyonde bwango nande mbare batanya konyora kero ko ngorwa kore ni kadi ya NHIF ore bila stress oko genda gari no tage tukokora mu paswaji ngabo toge ende bwindi kero kende kwa tuo mu ne pigi ni se kwa bune kero kogoro umorondo obaro kire genda gari ni kore okonyeke bari chini chitakire na tu akaganiri ngoko na chekadi oko member na 5 ngara wa NHIF na fundo wa mitambo chini professional munga na tinga chini ya orindo jitapani ngazaka ribona ndage tengo tige agaya ogandre go kunama ngana lakini tiganko nyirinye toro ime ya radio Vuna 102.0 FM nande ase YouTube ya ito ya Vuna TV etoro se YouTube channel ya Vuna Vuna TV aso mtandao website ya Vuna www.co.ke ase Twitter ko tonyaranga Vuna radio Vuna _ Facebook radio Vuna 102.0 FM Instagram ko tonyaranga Vuna radio Vuna na hiyo bono chinga kingo ikachire muto mama ya masembe na ando ntobwate biyewa ko tubona ko chimaga kuna tuakora tetinga igara ndo chenga ko abategerari ebiyewa mbire gaiya nkona chira ngo igorera tore chi member account gaiya kuna radio Vuna uri tabwati account ya NHIF uta SMS ya ito nkorango ritori ntobwate biyewa ko chese boda na mbaba yange gaiga watoko na kutabanga live bila stress no kwa member ya NHIF na ndakirora member ya NHIF super cover yabo igo ko enjoy bila stress. Okay, asante sana bano mwanchoma tegerari nabo kunyara ko bakogosuka tange gaiga anto baito bakeberigo abantu baito barundi chepege abanyina baito bagokora bonchorere gaiga onyete buga NHIF abo kunyara ko bakogosuka wocha seke bande ke gaiga meyere gaiga no babisa NHIF bare asechi semechiga into chabana boda baito ngora bakunyagocha ngora eriko ene kinga NHIF yo cyabare nkobori bara mabori onye toma eti igoro ye status gose ngaki NHIF yawe gendererete ngwakane toga ikoga tigera gatika gogo tiga wakana nkwanye wakana omwaka yo mogocha kwagacha mabori na mange to kweboria gato suke gocha gaiga tunyara ko ba rigwa asenchira yabene kigima nindo chega iga abarundi akigima bayikire gaiga munkwana ngaki okoro oyogare oda bunche kurunyankongo kebirgo e county ya Nyaribo chimbunche naye wawa karibu sana chimbunche chimbunche no are gaiga sensembo ya kebirgo ngaki waikire gaiga chimbunche no chibakare go sabusana ga na John bago kumenga kumbe ne royo ngona na bakorokwa kange go chaka igagera bondinya kuba toko go soria ngaki anja sari tanguru ku wesire yo mari bakerina Wesley Omari Bakerina nga ye stage yawe stage ya na Mosobet all the way from Waikire gaiga ewono kimunya na romo nya na ora bigatojo gojo tra Siri na molata gore gaiga ambassador yes chim ene royo
I'm happy to see you. I'm happy too. Sana karibu sana. Cheno bwate. Na apply. Nganda ko kunyamira. Bona no barega iganga kebwete. Bona ngo ngete. Wote ko barana ko kiremono live. Okay. Mbasada. Mundo ga kebirigo. Ingene account ya nyalivo. Nane ngo moto ngento kere upya. Alright. Chimbunje lingabu atombo kwa kwetane bia kerengo urujise be. Yes. Chimbucha ko tabago to kanyankongo kebirigo. Ngona amara. By the way nyankongo tariare ni nsari moino. Na boygo nyankongo na sogo taraiga. It's a walking distance. Ngokora toregera bona tweterega ari. Karibu. Yes. 102.0. Ya ile baka huna kamuri baka na takuwa na bosa rajoni ogoi. All right. Mama tagara muito number urega chinsemo cha kebirigo akorokunga chimbunche. Kirago aka 102.0 FM kwa kanga 0704102102 0785102102. Hello mwanani mwenzangu. Oyo ni mwana boda boda chimbunche. Yes, unajipata kutoka wapi? Kurunyankongo kebirigo? Yes. Redia itune ya Funa. Wonderful. Sitole bono na ambassador John Ogoi. Yes. Kise mwana Nyankongo kebirigo? Ekaunti ya Nyalivo. Irukinga mayao chimbunche korwa bu Nyankongo kebirigo. Ibancha kere ambassador John Ogoi. Sakari Mayeka. Nechi koligi cha Ichonspi. Alafu mana gocha omosomba Yoshua kurunya baraibere. Ingiche oyo kurukunga mata mongale makwai kurunyankongo kibirigaria. Chochi makwai. Mana gocha oyo kurukuna meli barongo nyangaya etuini ya mintali kibirigaria. Mana gocha Daniel yateka nyakundi kurwali nyakwe mana amaro riraria. Ntobugate oyo kurukune randi cruiser kurunya kurukibirigaiga. Omurisi kurunya baraibere ari na amaro ride. Imana gocha chopima na wakoba kibirigaiga. Ekangu mune donati masi weekendi. Harun Mosoromi bifo ni ayubwe kirandikia baba. Imana gocha mama Stera babere kurwari omonono. Bichoni maya katinda korra kibiriga. Where are you? Aya. Imana gocha oyo kurukubuna Evan Sigisoro mbui. Wikiri forucho kurwari nyankongonere. Imana gocha oyo kurukubuna Evan Siotaro mbui lame kiongeta nyambane. Ujumbe ni gani? Ujumbe mbate vivati unie Vuna FM yoke kubwatera 102.0. Uno mwana boda boda chimbunje. Thank you. Uno mwana boda boda Nyankongo kebirigo. Mbate omo tanyara yonde erieta ya una kyokorokwa. Nchengoro kwa umosomba Yoshua. Umosomba Yoshua kuru nyapara mbili kebirigo. No abo ekwa bwatru umosomba Yoshua kuru nyapara ibere. Yes, umosomba Yoshua ni yagwa kesi mia sembo kerari tukoria ijuma kuchakira chinsa ibere. Ye na bere go manager. Yes. Na bonge ndeto kwaka gocha Radio Funa. Ere 07041212 07851212. Yes, mpaye bako kwa ari bageriga unyare kwa ari ni abantu babere batata gochaga iga ase kebande kekiane chae. Biamono Mr. John Goy na tinega buno musomba Yoshua kunya para ibere ekene ni gongora ndise kanisa yito ya Enchoro Free Pentecost ere mosobe tiarigoro abongo tebia abantu baito be Enchoro Free Pentecost itukoria lero no turega Radio Funa 102.0 FM ase aya na maigane na baleteire tadiko kwanya abantu ba minto oyo muntu ye chimbunche na kurunyankongo no turega oyo muntu masi abomoroche oyo muntu fayo na masabike ito sipi aye Radio Funa abongo batebe na no tura asikibiruga eye maseyemo. Wonderful. Akuru kumusomba Yoshua kwa nsamo ya kebirigo. Hello, wala muparambili. Asante sana tagara gibelto kwa ikaga iga karibu sana nga motore ya kutabanga rero ambassador live. Ya mkonya tokora nase radio. Chimu zangu ikachiri kutoangalia amashabiki ya Radio Vuna bategera nyaba batanyi ba Radio Vuna editonya ariko baratera amangana amansu. Yolona mukorana erindeto. Yes, Zakari.
Tiesi banyirira jopima jopima tima tiesi mwamenyirira manyibero kunangwa nere atubwate kire genta kama goba nene kinga jopima para rorabno para busumba yosho jopima nyare ko bakago ikagaiga asenchira yabene kugima to para nyanda so umanyibero jopima yes enare ko kanyingo ko taran ko nta ke twa request yes ukuru kunga maseseni ntakete ntere gaiga abara kenyebwe amaseseni no kwa okore kwa mata bosi kwa mata bosi yes maseseni wow sasa sana kipanda kia NHIF na Radio Vuna hivyo somo chote milo setoka kwa tayamiga kiro wate koro mwana memba NHIF iyo kueruselia okono mogo changerua iyo kueruselia konye ngombe kwa ena NHIF okokomba yiwo chiwati garuda mwatikenge chire nyakitali NHIF ya chile ngatiga ngo tayamiga ngaiye tuachira senchira yabana gokobo obumanyu yes kwana kinganga motore na nota kiro tware NHIF yes abantu babire meziga sabanga abantu babire meziga kunya gutazangirira mechibeso kunya kurangirira michango WhatsApp chejenge WhatsApp kirenga kiboni abantu bari gochangira burwe Zakari it is a true story inarona kero twegera nchangira umuntu it is so unfortunate inga gasire kyobo limabwaye bara mebe sekyabara migasimari so unfortunate namye ndiyari gutwa ekadi gosare ko be member ya NHIF nabade gitabo konyo lakini sogo tegemea ebesa okorwegwa n'abantu abarabanya biashara yageriwe n'abarasubira kende babwata cyangwa kinde bagokora yes Natari mata bosubiri karibu sana gaiga gotera ama sesenya ni ya Radio Vuna 102.0 yes sambizo tuanzishie na sesenya awataro kugocha kabia
Martha Bosibori. Martha Boss. Wende kutoka kaunti ya Murang'a. Amefanya bila alivyofanya kule kwingine leo. Haya, karibia Martha. Yes. I don't know, ni nini ambacho kinafanya mtu awe hai? Ni nini ambacho kinafanya mtu awe hai? Ni Mungu ambaye anapeana uhai. Mungu anapeana uhai. Na katika Mungu kupeana uhai, kazi ya mwanadamu kwa uhai ni gani? Lishe bora, kujichunga hapa na pale, usigongwe na pikipiki. Lishe bora na ujichunge usigongwe na pikipiki. Na kama basi huku jichunga kugongwa na pikipiki, umegongwa, ufanye nini? Unajipatia NHIF mapema. Unapata NHIF mapema. In case ukipata shida pia wanakushughulikia. Kuna kitu kinaitwa God and human effort. Ya Mungu iko kawaida, lakini human effort elekeza wapi? Wengine huko. Ule kwa NHIF. Pata cover yako bwana. Karibia. Yeah. Naam, Martha, sijui tueleze kidogo amasesenia ni nini? Amasesenia ni baraka. Ni baraka. Yes. Kwa sababu nimeuliza mimi kisisi kijui, nataka kujua tu kidogo amasesenia ni baraka. Kiini hasa nyuma ya wimbo amasesenia ni kipi? Kiini ni kusema tunahitaji baraka, lakini tusihitaji tu baraka yoyote, tunahitaji baraka kutoka kwa Mungu. Na hiyo baraka ya Mungu ndio naingoja. Baraka ya Mungu ndio naingoja. Yes. Kuna wengi ambao wamesikiza wimbo, nimeona wengine wakitoa simu wakielekeza upande huu mahali umesimama. Nataka ujitambulishe tu vizuri, hata kwenye wale wako kwenye mitandao ya kijamii wajue ni wewe ni nani. Kwenye mitandao ya kijamii naitwa Martha Bosibori. Utanipata FB, Facebook. Kwenye YouTube bado utanipata kama Martha Boss, lakini ukitafuta Martha Bosibori bado utanipata. Alright. Yes. Kuna baadhi ya watu wamejiita Martha Bosibori. Nilipatana mwingine huko kwenye soko nyingine. Nikamwangalia hivi nikamwambia, "Wewe kweli ndio Martha?" Si ninajua Martha ni yule ameimba amasesenia. Kwa hivyo ili kukupata wewe Martha kwa huduma, hii huduma watakupataje? Waingie Facebook, watume ujumbe pale? Yes. Ukiingia Facebook, ukinitafuta Martha Bosibori, enda inbox, utakupata na tutaongea huko. Asante sana. Yes. Huyu anajulikana kama Martha Bosibori kutoka kaunti ya Nyamira. Ndio. Ametuletea wimbo amasesenia, baadhi ya nyimbo zingine mbali na amasesenia kuna wa Kiswahili. Kiswahili zipo, lakini sasa tunaimba Kikisii, manake tuko Kisiland. Alright. Lakini zipo mingi Kiswahili, Kikisii zote tumechanganya. Alright. Yeah. Tutakuwa nakuita tena baadaye ili uweze kutubariki. Kabisa. Asante. Tuko na Martha Bosibori hapa kwa hisani yake NHIF Super kama wanasema afya yetu bima yetu na maisha bila stress. Ukiwa na NHIF ni maisha bila stress, na uko ndani ya Radio Vuna 102.0 FM. Chukua radio yako. Geuza, peleka hadi 102.0 pale ndani utapata umesikiza yale ambayo tunafanya hapa. Yes. Zakari na chile sorobo. Asante sana. Ndio chama kwa tendo ya kabisa. Yes. Wabura kama karama yana basesenirie. Kuringa to konyoria abantu baito bakibigo igotorera igaka to of NHIF. Abantu baito tosuko cyane yaganye ko bata mu cyandonde bensibire ya NHIF abo suko cyaga igonya reko bakoga tano. Kerekende kadi yawe gasira, kerekende tuganye waka na bano sirenga cyo mu yobo cyakira, kerekende tebwa tota ikona cyase entunde tangani. Abo suko cyane yaga onya reko bakoga tano se cyaba bisibata na bariga. Zakari. Yes. Na rari yohota ebari cyane. Eko kumaturi matori kikana ya wote tukale kwa wote kama makongoro na kwa bila shughuli nito alama ndio tukujuru ndio rata na chai sangona kwa unangara mwipe hiyo unangadumba pia mama. Yes. Lakini mbona nije sala mwanto utobiri ukiagara pori zote kutobiri maswali. Yes. Kwa kore pia sama swali ya kubiri ebintu byachire bakagaiga ebintu nkamire ebintu nebya. Yes. Nchuha utari na gani ebintu byo kare kubiri na chire Nyamira ni ngosona tubankorete yara tumenye abaga yanka ndo bisi yana chayevu bakanye tagetia bakotebi nganda akana wese kingana ono bariga ndaga tukonge ngatuza kare kama abantu babira babya maswali babyo yeye ekembe cyane cyane.
Kuria sabantu barimo tugeretse abantu barimo kutumira riswageri usota mu bice studio so Brian Yengi Wanyoro bakesba na barimo turega nabo cyo yamasa ya mobile riswageri nabo bari bana riswageri uce sene chafunga na chirororo ekati kana cha kusema gakora kusema ki tutaje activate yes yani vitaita activate Ilia, nataka kwa zawadi gaiga. Activation ya NHIF for a year 6,000 shillings. Ani wadayote waki nile mwako mjima. Ayanyanga mwako ni wakora nile. Wote ujaka mwene NHIF next year. Yes. Kapo kunya nakula kogo suka wocha. Agaiga, kama na tokayo bake zawadi. Tokayo zawadi leo. Naende ntori gaiga. Asoko moja maswali. Ana huko kwenye kura ni swali. Nataka kuongelea anga tubia tiene chafta. Una uwezo. Yes. Nataka kuongelea account ya NHIF. Yes. Kero tubia tiene NHIF. Mimi pego ya NHIF kwa vile kuna twago media. Ngogo suka gochanga. Ndocho umeteri Joshua wonte binga musoma Joshua. Yes. Nataka tena kabisa na rata yedoranye gari abantu bake bigo. Ndage dekora tu mungu kunkari bavyo. Yes. Ara tu musoma Joshua. Musoma Joshua. Sukawo cyane gaiga egirabano musumba yosho na bwato bateraga yes batera obote batera samu kwa bachole tugendete bwango yana tugende studio ni kabisa ndio go live kujaira kabisa ni twakora abatera abachore abatera tumu kama tumpia franco tar yes amachore manyene yes na botopera tenera korwari ya para ibere okay yes porque Joshua watabaye no morandi abantu bakatuma itanga no morandi ne kama twabari tangani na nchini morandia nande still nande nyende tugosomera obupasta nande guchigoro mono yes asibonera ngorandi kanisa yitu ya Free Pentecost enchoro weka masopeti watira guchigora alia watira guchumara buri wasuka moino origere tubuge tutu gorope yes ano kanisa yitu ya Free Pentecost no ngorandia okay ibonga no ngorandi inetaika mune bunabonera no teretera batera bachore yes Marieta ya Kerengecho, Waparire